Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita ulangi sedikit nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Tsumma qala. Faslun fi ghururi usatil mu'minin wa hum man yattakiluna ala afwillahi wa yuhmilunal amala. Ini adalah suatu fasal, suatu pembahasan, suatu pembicaraan yang membicarakan, yang membahas masalah tertipunya orang-orang yang beriman yang berbuat maksiat. Orang-orang beriman tapi berbuat maksiat itu adalah orang-orang nang tertipu. Sudah beriman kepada Allah tapi masih bermaksiat kepada Allah, itu ngarannya orang tu sudah kana tipuan. Siapa orang ini? Wa hum man yattakiluna ala afwillah, yaitu orang-orang nang bergantung atas kemaafan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yuhmilunal amala, dan melalaikan amal. Ini orang tertipu. Wa amma ghururul usati billahi minal mu'minin, dan adapun tipuan bagi orang-orang nang berbuat maksiat kepada Allah daripada orang-orang nang beriman itu, faqauluhum, ialah keyakinan mereka. Qauluhum itu asalnya maknanya perkataan mereka. Nah, cuma maksud perkataan mereka di sini, maksudnya itu perkataan nang didasari oleh keyakinan. Jadi faqauluhum ialah khabarnya tah, khabar ghurur. Faqauluhum ialah keyakinan mereka, ghafurun rahimun. Allah Ta'ala itu Maha Pengampun dan Allah Ta'ala itu Maha Penyayang. Dan ini kada salah sebenarnya keyakinan. Kenapa? Memang wajib kita berkeyakinan Allah Ta'ala itu bersifat Ghafur. Sidin Maha Pengampun. Rahimun, Sidin Maha Penyayang. Nah, tetapi maksudnya Allah Ta'ala Maha Pengampun bagi orang-orang nang meminta ampun. Tuhan Maha Penyayang bagi orang-orang nang memang mengharapakan rahmatnya Allah Ta'ala, bagi orang-orang nang menuntut rahmatnya Allah, bagi orang-orang nang memang berjuang untuk dirahmati oleh Allah. Nah, segelintir orang imbahnya mengetahui Allah Ta'ala Ghafurun Rahimun, Allah Ta'ala tu Maha Pengampun, Allah Ta'ala Maha Penyayang. Lalu meninggalakan usaha meminta ampun, meninggalakan usaha supaya dirahmati oleh Allah Ta'ala. Bahkan penyebab-penyebab rahmat itu turun dijauhinya. Nah, ini di antara urang nang tertipu. Misalnya aja, misalnya. Di Samba nih misalnya ada urang sugih. Samba nih ada urang sugih, pemurah banar di Samba nih urang. Siapa aja nang datang ke wadah sidin ngitu, bailang, purun kah kada kah baucap minta duit bari sidin. Pokoknya bila bailang pada sidin, bari sidin duit, bari sidin sembako. Nah, takuni sidin pulang, anak ikam sekolah lah? Sekolah. Di mana sekolah? Di anu. Nah, aku bayariakan setahunan anu SPP-nya. Wah. Lalu urang tahu nang kaya ini. Lalu urang pada-padanya datang wadah sidin. Pokoknya kada batampik. Lalakian, babinian. Bila datang wadah sidin, bari sidin. Bila datang wadah sidin, buliknya sangui sidin. Ada urang tahu ai bahwa sidin ini memang sugih. Tahu ai bahwa sidin ini memang pamurah. Tapi datang ka wadah sidin kada hakun. Dapatlah kira-kira. Nah, itu secara akal aja tuh, secara akal. Allah Maha Pengampun, bujur, kalau kita meminta ampun. Nah, bahasa di dalam Ihya Ulumuddin, ujar Imam Ghazali, nang kaya ini. Tuhan tu handak membuktiakan bahwa sidin tu Maha Pengampun. Lalu ada hamba nang ini, nang kada badaya nang ini, sidin jua nang maulahnya, hatinya nang itu condong berbuat dosa. Ai tang ada taumpat-umpat ha berbuat dosa si hamba nih, sidin jua nulungi. Nah, tetapi Tuhan handak menampakakan sifat Ghafur sidin, sifat Rahim sidin, si hamba nang ditulungi sidin untuk berbuat dosa nang ini, ditulungi sidin dengan taufik dan hidayah, lalu sadar inya, imbahnya sadar, sakalinya urang nang ini sibuk maminta ampun lawan Allah. Kawalah urang handak baca istighfar maminta ampun kepada Allah mun dirinya saurang? Kada kawa. Bapang siapa nang nulungi urang kawa baca istighfar? Allah. Berarti saat urang itu tadi badosa, saat urang itu tabuka hati handak maminta ampun dan maminta ampun dengan beristighfar, itu kada lain Allah membuktiakan lawan kita barataan bahwa sidin memang mahandaki handak maampuni urang itu tadi. Jadi cirinya Tuhan handak maampuni dosa seseorang tu tang ada ringan ja handak minta ampun. Cirinya Tuhan handak marahmati urang nang itu tandanya di antaranya tang ringan ja hatinya itu membaca astagfirullah, astagfirullah. Rasanya dahulu sudah ulun ijazahakan itu dahulu, apa kan cuma dikiring ke di sini kada ingat ulun tuh. Bila urang, ujar Nabi, membaca seharinya astagfirullah innahu kana ghaffara 70 kali. Bila urang maamalakan nang ini, maka ujar Nabi, Allah Ta'ala akan berikan keberkahan kepada urang ini tadi, dan keberkahan kepada anak bininya, dan keberkahan terhadap hartanya. Semua bebarakat. Cuman 70 kali astagfirullah innahu kana ghaffara, astagfirullah innahu kana ghaffara, 70 kali. Paling 2 menit mun urang membaca sudah terbiasa. Astagfirullah innahu kana ghaffara, astagfirullah innahu kana ghaffara. Nabi nang mamadahakan, artinya Nabi pasti. Nah, itu artinya. Kanapa jadi urang bilanya maamalakan astaghfirullah innahu kana ghaffara 70 kali itu, Allah Ta'ala, jar Nabi, berikan keberkahan-keberkahan kepada dirinya dan anak bininya dan hartanya baberkat. Ya kan, munnya kita beisi apa aja, munnya baberkat tu nyaman. Nyaman, nya kada mahaur, nya kada mangalihakan, nya kada manyibukakan kita, nya kada mahalangi kita, itu babarkat. Bisi gawian, gawian kita tu kada mahalangi kita daripada manuntut ilmu. Lamun baisi gawian, gara-gara gawian nang ini dahulu manuntut ilmu kawa, wahini imbahnya dapat gawian kada kawa manuntut ilmu lagi, baarti gawian tu kada babarkat ngarannya. Karena setiap apa aja nang mengandung berkah selalu membawa orangnya nang mendapat berkah itu semakin dekat, semakin dekat kepada Allah. Apabila membawa semakin jauh, berarti kada berkah. Nah, dapat misalnya gawian, napakah gawiannya, napakah? Talapas wiritan, nah berarti kada baberkat gawian itu. Jadi itu aja nyaman aja kita handak maitihi kita ni baberkat kah kada kah. Coba aja, coba aja kita perhatiakan diri kita aja tuh kadang-kadang. Hai, kan semalam jar anu semalam kada terlihat jadi majelis. Aku ikam pas banar jar. Nah, anu ya. Pasti nang mahalangi itu dunia. Kada kawa dilapas-lapas malam tu, kada kawa ditinggal-tinggalakan ikam jar. Nah, talapas, kenapa? Dunia. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Nang paling bagus dan paling manjur membacanya nang ini, nang pertama, apa ngarannya, tingkatan nang pertama membacanya tu pas banar di akhir malam. Di akhir malam tu. Di akhir malam tu artinya imbahnya tuntung membaca, ya kaya ibarat bulan puasa, imsak. Paling manjur. Paling manjur. Bilanya kada kawa jua di akhir malam membaca itu tadi, nang paling manjur jua, tapi sudah nang kedua, imbah asar. Imbah asar membaca itu. Amunnya imbah, apa ngarannya, di akhir malam kada kawa, kemudian imbah asar kada kawa jua, kada sampat jua, wayah di paunjunan pang. Oh, maajar. Handak baca astaghfirullah, ya, bunyi di situ kada jadi, karena innahu kana ghaffara kada tinggal. Nah, kada jadi. Dapatnya haruan. Jadi ditimbai biawak kalinya. Munnya kada kawa jua, di mana kawanya? Pabila kawanya? Nah, maka kada gampang. Dibari Tuhan berkah. Harta tu kan misalnya biar sadikit tapi baberkah, ya kalo aja. Baberkah. Bila baberkah tu pasti bamanfaat. Kada setiap nang bamanfaat itu baberkah. Nah. Kanapa jadi hidup itu terkadang kita penuh dengan bermacam-macam ujian, penuh dengan bermacam-macam halangan? Kada lain, kada lain, ujar Nabi, penyebabnya adalah dosa. Kanapa jadi kita itu angan-angan kita, cita-cita kita, harapan kita kada terkabulkan? Kanapa? Kada lain, penyebabnya adalah dosa. Penyebabnya adalah dosa. Bahkan ujar Nabi, kada tasandung batis Batis seseorang hamba kada tersandung, tersandung tu tasipak napa kah? Tasipak watun kah? Tajajak bini kah batis? Oh, bini sapikul 30. Jajak batis laki. Wah, tahuan tu. Ngarapak tu pang. Maka pakai sandal jinggit nih itu pulang. Sandal jinggit kalau nang hak tinggi itu nah. Nah, abah ini apa ngarannya? Sandal tinggi itu. Nang sandal jinggit tu nah. Apa ini sandal jinggit orang menyambat? Ah, slup ah. Ai barang aja. Ah, kaya nang itu aja. Kada terjadi itu jar Nabi terkecuali pasti ada dosa kita lawan Tuhan. Pasti ada. Di dalam sebuah kitab karangan Al-Imam Al-Ghazali dikatakan bahwa apabila urang tuh, apabila urang padahal hati kapingin ai handak sembahyang tahajud, sadang sudah alarm dipasang 10 buting, HP anak kan dua, HP bini dua, HP-nya tiga, berapa sudah tuh? Tujuh. Anaknya dua. Sembilan dah ya Allah. Nah, sembilan tambah sebuting lagi. Siapa? Bini nang saikungnya. Waduh. Pembantu. Dikumpulakan di higa talinga. Pasang alarm supaya tabangun gasan baibadah malam sembahyang tahajud. Ai sakalinya kada tabangun. Napa itu penyebabnya jar Imam Ghazali? Kada lain dosa. Kada lain dosa. Kanapa kita kada kawa baibadah malam? Kanapa? Dosa. Nah. Nah, mudah-mudahan ai kita lah diberi Tuhan taufik dan hidayah, kawa maamalakan nang kita hanyar mendangar nih. Nah, astaghfirullah innahu kana ghaffara. Ulun bisa tapahurup lagi nang itu tuh, karena ada sebutingnya tuh, istighfar, astaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Itu istighfar thariqah Sammaniyah itu. Astaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Manjur, luar biasa manjurnya itu. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Ayo kita beisi anak dahulu ngalih dipadahi, ngalih dibantuk, ngalih handak diujari, jar urang kampung tuh. Maka semakin ganal, semakin dewasa urangnya, semakin ngalih kita bapandir, semakin dicilinginya mata, dosa lagi bapandir bangalih-ngalih, amalakan nang itu. Insya Allah anak kita nang itu tadi dengan mudahnya inya dapat taufik dan hidayah dari Allah Ta'ala, maasinya. Nah. Lawan sedikit aja kan, 70 aja. Jangannya 70.000. Nah, ini maka am bepikiran. Ini 70 kali gitu aja, 70 kali. Nah, coba jangan dibaca kalinya lah. Astagfirullah innahu kana ghaffara kali. Ya. Nah. Nah, tertipu, banyak orang tertipu dengan pengetahuan, dengan keyakinan, Ghafurur Rahim. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Pemerintah misalnya ada membagi, bagi nang apa itu ngarannya, ada aja berapa bulan sekali hibak, kantor pos itu pinanya hibak. Tahu disambatnya ada lah, ada lah. Ada jua lah. Nah, dikirim terus aja. Kita lewat tuh apaan jurang itu, sekalinya jar orang maambil anu, apa ngarannya? BLT ngarannya lah. Hah? Oh, itu ngarannya lah BLT lah, bantuan langsung tunai. Bajalan itu ada kah? Ada lah. Hah? Oh, KTP aja. Nah, ujar kawan itu ada ngaran ikam di situ. Nah, aku sudah maambil. Dapat lah, dapat. Inya kada hakun. Di rumah aja bapatak. Kada hakun maambil ke BLT, ke mana tadi, ke kantor pos. Kadanya orang maunjuk. Jar orang dalas buruk di sini, duit nih kada maunjuk. Kada hakun, dibari sudah ya tuh kada hakun. Ujar Allah mahabarakan di dalam Al-Quran, "Innallaha ghafurur rahim." Maksudnya khabar itu di dalam ilmu balaghah itu khabariyah bimakna insya'iyah. Artinya balaghah mamadahakan, menjelasakan, "Innallaha ghafurur rahim." Sesungguhnya Aku, ujar Allah Ta'ala, Maha Pengampun dan Maha Pengasih Sayang. Lamun nang kaitu, lakasi ikam minta ampun, lakasi ikam minta sayangku, minta rahmatku. Itu maksud Allah Ta'ala. Itu khabariyah bimakna insya'iyah. Mun urang belajar balaghah tu paham. Makanya urang belajar apa ngarannya, belajar tafsir Al-Quran, bila kada paham sahama-hama balaghah, kada mau paham. Tafsir tu kada mau paham. Karena kawannya nang melengkapi urang itu bisa kawa mengerti ilmu tafsir, ilmu balaghah. Kadanya Tuhan nang jaka kita pang lah, jaka kita tuh. Kadanya nang liur basi wara pang bapadah ma aku ni Maha Pengampun. Nah, Tuhan kada baliur basi pang kalu ai kena. Ba kita kalau bapadah lawan bini, misalnya lawan bini bapadah. Umanya, nah, apa tadi jar nang bini? Alhamdulillah, umanya ai. Ni aku ni sudah nang berapa kali nang ini nah, bagawi ni pina cair tarus. Itu paham-paham aja nang bini, artinya tu banyak duit nang laki. Cuma jarang laki bapadah nang kaya itu. Nang banyak tu bapadah, napa nih pina liut nih, jar. Lapas, jar. Artinya nang apa? Lamunnya manusia itu bapadah, baarti inya manyuruh kita. Kalau inya bapadah sedang sukses, ayo handak minta tulung napa? Ayo handak minta nang apa? Misalnya sukses, aku sudah menjadi pejabat. Artinya, kita dengan jabatan nang sudah disampaiakannya lawan kita, inya sudah berhasil, ayo, dalam bidang itu kita handak jalur lewat inya, handak minta tulung napa? Atau manusia itu bapadah tadi, iya tadi, lapas, apalagi galau, iya aja tuh, galau banar wahini ja. Itu jangan dimintai rokok tuh waktu galau tuh, sarikinya kada bataha. Sudah galau-galau, rokoknya, ada rokok kah jar, bah ikam nang ini jar. Nah, tambah galau, tambah bokeh pulang maginnya. Artinya Tuhan bapadah, lakasi minta ampun, lakasi nah minta lawan aku rahmat. Hah? Cuman ngaran urang tertipu, imbahnya tahu dikiranya sudah cukup. Mengetahui itu cukup, yakin cukup. Kada usah minta ampun, Tuhan tu pengampun aja. Nah, inilah urang tertipu. Nah, di antaranya kias nang ini tadi, nang banyak di kampung-kampung, entah di kampung di mana, di mana, cuma rancak itu batamuan nang kaya ini. Nah, apa? Ada urang datang ke kampung-kampung, guru-guru, entah itu memang ada nang membawa ke kampung situ, atau inya datang saurang ada bisi patuhan, lalu kena maajar, lalu kena maajar di situ. Nang diajarakan ilmu katuhanan, nang diajarakan ilmu kesempurnaan, nang diajarakan ilmu ma'rifat. Imbahnya diajarakannya, gurunya tadi dasar pintar bapandir, maajarakan ma'rifat, dikira oleh muridnya, imbahnya mangaji di wadah sidin nang itu ilmu ma'rifat, mangarti, dikiranya ia itu sudah ma'rifat. Kada perlu lagi kita ini baamal, kada perlu lagi kita ini berjuang, kada perlu lagi mujahadah dan riyadhah. Sudah, aku sudah sampai. Malapas ka syariat, malapas ka amaliyah. Parasanya ia sudah pahaman nang ada di pikirannya tu, oh, ih sakalinya lah, jaka bahasa kita tuh. Ih, han lawas banar ulun guru ai mencari ilmu nang kaya ini. Nah, iya sudah ikam tu jar sidin. Ya sempurna dah ikam. Ikam sampai udah. Nah, dikiranya pandir gurunya tadi nang pintar menjelasakan itu sehingga inya paham tentang ilmu makrifat, ialah makrifat. Kada tahu, setiap nang keluar dari muntung masuk ke telinga kita, dicerna oleh otak kita, bilanya paham, ngarannya hanya martabatnya ilmu. Setiap ilmu itu martabatnya syariat. Meskipun ilmu makrifat, ngarannya tatap syariat. Kanapa? Karena setiap ilmu, walaupun ilmu makrifat, kalau kada dijalanakan, kalau kada dihidupakan, kalau kada dimisraakan, ngarannya kadada baguna. Itu pengetahuan aja hanya. Karena nang ngaran makrifat tu rasa, bilanya kada marasa, kada marasa. Ngalih ai, munnya awak kada marasa, stroke ngarannya. Apabila kita kada marasa bahwa kita ni bapandir dipandirakan Allah, kita ni melihat dilihatakan oleh Allah, kita ni mendangar didangarakan oleh Allah, kada marasa, ngarannya balum makrifat. Tahulah nang mendangarakan tu Allah, tahu, berarti itu hanya ilmu aja. Bila itu disebut ilmu makrifat, berarti martabat ilmu aja hanya. Han sering sudah ulun contohakan, ada urang datang ka wadah acil misalnya, wadah acil. Siapa acil, siapa? Acil nang, jaka di Samba ni acil nang paling nyaman bajual nasi kuning. Warung nasi kuning tu nang urang baantri. Di wadah sidin tu baantri. Nah, berarti paling nyaman. Padahal batatai-tatai aja warung nasi kuning di higa-higanya tu. Tu urang kada, mun kada habis nang ini, kada payu nang itu. Ini misalnya aja tuh. Lalu datang, nah, datang urang ka wadah acil tadi membawa buku lawan pulpen. Apa nih, jar acil? Anu, Cil ai, ulun ni kadada baisi gawian. Nah, handak badagang amas. Modal. Handak badagang amas langsung. Jual kangkung aja balum. Nah, banapa, jadi ulun ni datang ka wadah pian ni karena ulun ni asa kada kawa lagi badiam di Samba ni nah. Jadi ulun ni handak bapindah. Cuman bapindah nang ini handak bapindah ulun ada lokasi ja lah itu pina rami. Nah, di situ ulun mun modal handak nang batukar amas kadada pang modalnya. Jadi ulun ni rencana ulun barang ai bawawarungan baulah nasi kuning kaya pian ni nah, tapi ulun minta lajari lawan pian. Kamana ikam, jar acil, badagang? Ka lokasi sana jauh. Mulai Samba ni, jar ai, 3 hari 3 malam hanyar sampai. Baik, jar acil, ayo aku lajari. Mun ikam badagang di Samba ni jua kada kulajari, jar sidin. Saing kena. Ayo kulajari. Sakali lajari. Oh, catatan pas banar sudah. Nah, baulah sambal apa, masak habangnya kaya ini, bawangnya sekian, iwaknya sekian, sudah pas semuaan nang itu. Sampai ka rumah, sampai ka lokasi, kada dipraktekakan. Ada lah masak habang, ada lah nasi kuning? Ada. Ini nang banyak tertipu urang di kampung-kampung. Nang diaciakan si guru tadi, nang diaciakan guru tadi maharnya, nang diaciakan guru tadi baiatnya. Lalu aja tuh, nah, tabusi anu, tabusi anu. Ha, banyak baduit gurunya, bulik ai gurunya lagi. Muridnya tadi tatipu, oh, jadi makrifat barataan. Oh, takumpul misalnya urang Urang 20, nang 20, no, pada-padanya. Urang bajumahan, kalangkang-kalangkangnya barokokan. Malipat sudah. Kada sedikit nang kaya ini. Kasihan masyarakat. Di mana-mana ada, di mana-mana ada nang kaya ini. Nang bingung tuh kita mun secara akal pikiran sehat aja nang bingung tuh. Berulang-ulang kali nang kaya ini, nah, datang urang jauh membawa ilmu nang kaya itu, maka banyak aja pangikutnya. Kena imbahnya sudah tatipu, si anu 7 juta, si anu 5 juta, si anu sekian juta. Bulik gurunya tadi pulang, nang kisah nang malipat-malipat nang ini kena tahambur. Kena datang pulang, ada nang lain, hakun pulang. Nah, aneh banar. Secara akal sehat kok aneh. Cuman ujar Guru Sekumpul bahari, ujar sidin, ayo halah, jar sidin. Waktu itu malam Jumahat kalau kada hilap belajar, waktu belajar Sabilal Muhtadin lawan Siyarus Salikin bahari. Ujar sidin, ayo ha. Kaina lah, jar sidin, buhan ikam ni betamuan. Betamuan nang apa? Di mana aja, ujar sidin, kena buhan ikam ni betamuan, ada nang kaya apa aja urang tu sesatnya, kaya apa aja sesatnya, pasti ada pangikutnya, jar sidin. Pasti ada aja urang nang maumpati. Ayu, jar sidin pulang, kaya apa buhan ikam ni kena bujurnya, jar sidin, bujurnya kaya apa buhan ikam, pasti banyak aja nang mamusuhi. Ingat banar ulun bahasa sidin itu. Kaya apa aja kita bujurnya, jangan harap kita ni kalau pang bujur sudah di jalan Allah, di jalan Rasulullah, lalu urang tu senang bertahan lawan kita, oh kada. Pasti banyak nang mamusuhi, nang kada katuju. Pasti banyak nang, ya, macam-macam ai. Tapi datang urang nang sasat, nang nyata sasatnya. Ya tadi, nang kan akhirnya kada basambahyang, nang akhirnya kena tu jadi Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala. Hebat banar lah. Jadi Allah Ta'ala. Barokok sambung buting, Allah Ta'ala sambung buting barokok. Kantut bau pada urang. Allah Ta'ala jua aja. Nah, kaya apa aja sasatnya, pasti banyak nang maumpati. Arti banyak tadi itu kan, ada aja tuh manusianya nang kaya itu. Nah, itulah tertipu ngarannya. Wa innama yurja afuhu fattakalu ala dzalika wa ahmalul a'mala wa dzalika min qibalir raja fa innahu maqamun mahmudun fid dunya. Dan hanya saja, ujar sidin, yurja afuhu, memang hanya kemaafan Allah Ta'ala jua memang berataan kita maharap. Memang berataan kita ni nang diharap Tuhan tu mamaafi lawan kita. Nah, ya malam tadi buhannya di sini takumpulan. Ujar ulun, kita ni lah lamunnya melihat, hanya melihat kepada diri kitanya aja, rasa-rasanya jauh banar kita ni masuk surga tu, jauh banar. Saking banyaknya kesalahan kita hari-hari, siang malam tu banyak aja kesalahan kita. Dosa demi dosa menimbun, belum sampat bujur minta ampun, dosa nang lain kita menggawi pulang. Rasanya ni jauh banar kita masuk surga tu, jauh banar. Tapi Tuhan kada manyuruh nang kaya itu. Tuhan manyuruh kita nang banyak beisi dosa nang ini, lakasi bulik lawan aku, kembali kepada aku, lakasi minta ampun lawan aku. Jangan ikam tertipu, ditipu oleh iblis, oleh syaitan nang memutus asaakan urang-urang nang bedosa, rasa kadada harapan, rasa kadada harapan, karena aku dahulu sampai ke wahini nah ini, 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 ini gawianku. Itu syaitan nang menyuruh urang tu terpuruk nang kaya itu sehingga putus asa. Tuhan kada nyuruh kaya itu. Ayo, jar Tuhan, berapa dosa ikam, sambat pang. Dosa ikam sambat pang. Oh, dosa ulun Tuhan ai, diibaratakan tu nang kaya banyu Sungai Samba nang dalam tu nah, berapa kubik kada nang tahunya kalo Tuhan. Kaya itu tu dosa ulun Tuhan ai. Ujar Tuhan, mana banyaknya lawan ampunanku. Mana luasnya Sungai Samba ni nang dalam ni, dalam apa banyak. Dalam kubur. Kada dalam lah. Dalam lah. Dalam. Artinya dalam tu kan banyak banar banyunya. Ai jar Tuhan, nang banyak banar banyu di Samba tu nah, sungainya luas. Mana luasnya lawan kaampunanku? Taluas ampunanku, berarti lamun taluas ampunanku, lakasi minta ampun. Ha. Sampai ada pulang di dalam hadis itu, nang masih ja di hadapan Rasulullah, "Ya Rasulullah, rasanya kada anu jua ya Rasulullah, ulun ya Rasulullah, dosa ulun lebih banyak lagi ya Rasulullah daripada itu." "Ya Rasulullah, sampai di mana garang dosa ikam?" Andai kata jar urang nang itu tadi di hadapan Rasulullah, "Dosa ulun nah, dosa ulun ini disambati ya Rasulullah, mungkin seluruh alam semesta ini hibak ya Rasulullah, dosa ulun aja. Nang macam-macam itu ini pernah ulun gawi ya Rasulullah, hibak. Andai kata di mana-mana tempat disusun hibak antara langit dan bumi nang ini ya Rasulullah, tu kada muat ya Rasulullah." Ujar Rasulullah, "Rahmat Allah lebih luas daripada itu. Rahmat Allah lebih luas daripada dia nang ghafurun rahimun." Nah. Artinya kaya apa aja dosa kita, jangan sampai itu membuat kita terperdaya oleh tipu daya muslihat syaitan nang maulah kita itu berputus asa. Sebanyak apa pun kesalahan kita, ayo lakasi minta ampun. Ayo sejauh apa kita sudah tertinggal, aku ni sudah umurku sekian, sudah nah aku ni mulai lagi anum, aku ni kada bisa sembahyang, aku kada bisa itu, kada bisa apa, mulai lagi anum. Nah, aku ni wahini tuha, mana garing-garing sudah wahini. Nah, jadi makanya aku ni rasa kada ada harapan ja masuk surga sudah. Ya, makanya aku kulir ke pengajian tu, apa dah pengajian, mana aku pacang masuk neraka jua. Jangan tertipu seperti itu. Jangan. Seberapapun tertinggalnya kita, mudah aja kita handak menambali nang itu tadi. Kenapa jadi mudah aja handak menambali nang itu? Asal hakun berjuang. Asal hakun kembali kepada Allah. Adalah satu amal, satu amal nang Tuhan tu membalas satu amal, satu balasan adalah ada. Satu salawat aja, satu salawat Tuhan membalas 10 salawat. Itu paling sedikit. Paling sedikit. Di dalam kitab disebutakan balasan salawat, satu salawat, 10 salawat dari Allah, itu apabila urang bersalawat, hatinya layau, kada ingat sama sekali lawan Rasulullah. Bersalawat tuh asal bersalawat aja pokoknya. Sambil berjalan kah, sambil duduk kah, sambil berabah kah, sambil jaga toko kah, sambil nonton TV kah. Bacanya salawat satu balas 10. Tapi apabila orang bersalawat kepada Rasulullah nang baadab bujur-bujur di pasahapan, mahadap kiblat, kapala batunduk, arti kapala batunduk tu batunduk bujur, batunduk lain, tatunduk tu lain, tatunduk tu mangantuk, batunduk. Nah, lalu ketika inya bersalawat, inya bujur-bujur marasapi isi salawat nang itu tadi. Artinya di dalam inya bersalawat, inya bujur-bujur mamusyahadahakan di hatinya. Mamusyahadahakan apa? Mamusyahadahakan Rasulullahnya. Maka urang nang bersalawat seperti ini, kadanya satu salawat dibalas 10. Mbah napa? Paling sedikit satu salawat dibalas 700. Itu minimal. Bahkan ada di dalam satu kitab, bila urang bersalawat itu tadi bujur-bujur syuhud batinnya kepada Rasulullah, kan kaya itu kalo, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi." Nah, alaihinya nang ini nah tersambung pada waktu kita bersalawat kepada Rasulullahnya. Kadada nang tahunya balasan teh kecuali Allah Ta'ala. Berapa Tuhan balas, kadada nang tahunya. Bayangkan. Artinya andai kata kita nih, kita barataan nih lah, khususnya ulun pang, banyak banar kasalahan, banyak banar dosa, banyak banar tasia-siaakan waktu, banyak banar ketertinggalan. Tapi apakah itu membuat kita berputus asa? Kada. Allah Ghafurur Rahim. Selama kita hakun meminta ampun, diampuni saja. Bah, mun urang tu rumah ganal, duit tu kada kawa lagi dihitungi, sugih banar artinya. Anu, asetnya di mana-mana. Wah, asetnya di mana-mana. Imbahnya liwat mobil, mobil haja anu jar. Tadapat pulang di jalan anu, ini pang mobil anu jua. Inya barataan mobil, banyak banar artinya tuh. Sugih banar, datang pengemis. Datang ka rumahnya, datang ka hadapannya, "Pak Haji," nya, "ulun nah sudah 2 hari kada makan." Majar Pak Haji, "Ikam pina gagah ha lagi. 2 hari lah kada makan ikam." "Inggih," jar. Cuma inya ujungnya ada inya. Bujur ai inya. 2 hari sudah kada makan. Kada makan nangapa? Kada makan undang galah. Nasi makan ai inya. Cuma galahnya tu kada disambatnya, ulun 2 hari sudah Pak Haji nah kada makan. Kawakah pian mambari ulun nah barang gasan makan. Mau urang nang sugih didatangi, nang asetnya di mana-mana, duitnya kada kawa lagi inya mahitungi, baiknya gin mau kaya itu ambil tu sorang nah, aku gin mau, mau duitku tu nanya, ambil lah barapa ikam. Paribahasanya, istilahnya tuh, kada mungkin urang nang sugih ketika pengemis datang ke rumah tuh kada tergerak di hati handak membantu membari sedikit barang. Allah Ghafurur Rahim, dosa kita saling banyakan, tapi ujar Tuhan, lamun buhan ikam tuh kuulah barataan kada badosa. Gasan apa ujar Tuhan aku bangaran Ghafur? Kada tapakai kalo. Gasan apa Tuhan bernama Ghaffar? Gasan apa Tuhan bernama Ghafir? Hah? Kanapa jadi Tuhan ni ada ngaran Ghafur, ada ngaran Ghaffar, ada ngaran Ghafir? Karena sidin nang malakuakan si hamba-hamba sidin ni berbuat dosa, harapan sidin apa? Nih babulik lawan aku hancap. Nah, makanya ujar Nabi, kada sedikit kena umatku nang menyebabakan mereka itu masuk ke dalam surga justru dosa mereka, bukan kebaikan mereka. Ini mun separuh aja nang kaya ini, lalu bingung aja kita. Dosa nang menyebabakan umatku tu kena nang kada sedikit jar Nabi, nang menyebabakan umatku tu masuk ke dalam surga justru dosanya. Maka itu kita berdosa-dosa ai nang kaya itu. Kada kaya itu maksudnya. Maksudnya, terkadang kita ni kada sedikit di antara kita, nang kita ini bilanya katuju gawian kita tu mulai dahulu lagi anum, baamal, baibadat, baamal, baibadat. Kita tu lengah. Rasa kada badosa. Kanapa? Aku mulai bahari aku manyambahyang, mulai bahari aku katuju baca Quran, mulai bahari aku manamatakan dalail. Oh, mulai bahari amalanku ini, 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 ini. Nah, kebanyakan urang nang seperti ini lengah. Lalu marasa kada bisi salah, lalu marasa bersih. Justru amal nang ini sakalinya nang masukakan ke dalam neraka. Kenapa? Sombong. Kenapa? Ujub. Kenapa? Riya dan macam-macam. Akan tetapi ada urang nang dahulu, ma dahulu, nang tukang cuntani sandal urang di masigit inya, nang tukang putiki kabun urang inya, nang tukang galawi, apa ngarannya nang, apa ngarannya tadi? Urang sini nyambat biji, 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 biji kalau ngarannya sumur dong, sumur dong, sumur panjang. Tukang galawi biji urang inya. Tukang bangkiti tampirai urang inya. Nah, tukang bunguli kawan inya jua. Nang bahutang di warung kada sing bayaran inya jua. Banyak banar ya kesalahan. Satu ketika Tuhan berikan orang ini hidayah, taungut. Ya Allah, inya ulun banyaknya salah, banyaknya dosa, mau dimapa nang ini. Urang nang kaitu hatinya kecut. Urang nang kaitu hatinya marasa paling hina. Urang nang kaitu marasa paling rendah. Maka urang nang marasa, nang hatinya hancur berkeping-keping, marasa hina karena banyak dosa, maka urang inilah nang dipandang oleh Allah Ta'ala. Bilanya urang nang kaini tadi mau bataubat, nang maucap astaghfirullah, tu dasar bujur-bujur lanyap ka dalam batinnya minta ampun, astaghfirullah, ya Allah, ulun minta ampun lawan pian. Kada kaya kita nang baibadat nang ini banyak baca astaghfirullah, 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 kada ingat lawan Allah lagi. Urang nang kaitu nah manangis minta ampun, ingat banar saurang ni bisi dosa lawan Tuhan. Uma hinanya. Umpama jalan ka kampung, nang ngaran sudah terkenal Haji Samai. Ya kalo, terkenal mulai lagi anum sampai tuha, nang tukang palak di toko-toko urang sidin jua. Bila sidin, "Bek," jar sidin. Urang di toko tu nah gatar-gatar, lambat bisa dihamburakan sidin. Napa? Di tangan kiri botol anu tadi, bir. Ya, urang melambat nih bisa dipacahnya anu telasi kita, lakasi bari-bari. Lalu urang 10.000, berapa nih jar? 10.000 kada pinandu, artinya tuh haning banar tuh berarti. Nah, baumuran nang kaitu aja. Sudah sidin tuha, lalu sidin betaubat lawan Allah Ta'ala. Takutan banar lawan Allah. Lalu baganti dahulu pakaian nang mambari takutan, pakaian preman baganti baju muslim, bakupiah jua. Urang sudah tahu, dah, urang ini, urang ini. Nang mabuk dahulu ulun nih, jar. Artinya urang mahinaakan barataan. Kada kawa lagi, Tuhan tu mahandaki urang tu memang bahati urang nang marasa bahwa urang tu paling hina. Sehingga kadada jalan lagi, jalan lain, urang-urang aja memandang urang ni hina banar. Sehingga kada kawa lagi inya handak baangkat. Nah, di sinilah Tuhan manampakakan rahmatnya nang ujar Nabi tadi, kada sedikit di antara umatku justru dosanya lah nang manyababakan inya masuk surga. Noh, nang ngaran inya nah, hina, manangis aja inya malam, manangis, maratapi lawan Allah Ta'ala sambil minta ampun. Nah, coba mun kita kada bisa, manyuntan git urang kada bisa, bunguli urang kada bisa, dusai urang kada bisa, terkenal di kampung tu pulang bahwa kita ni urang nang baik, bah, kada kisah lagi ai. Terkadang nah, marasa dasar kita paling mulia, marasa kita, kitalah paling dipandang urang. Ini babahaya, ini babahaya. Nah, itu di antara tertipu. Fattakalu, maka mereka itu bergantung, ala dzalika, atas yang demikian itu, demikian itu kemaafan Allah Ta'ala, atas yang demikian itu, demikian itu Allah Ta'ala itu bersifat Ghafur, bersifat Rahim. Mereka menggantungkan aja buhannya, kada apa-apa ai kita nih. Allah Ta'ala tu pemaaf jua buhannya, Allah Ta'ala tu paampunan jua, kada apa-apa ai. Makanya apa nang kita dulu kada bisa puasa, kada bisa sembahyang tu, kada apa-apa itu, kada apa-apa. Kada dikondo lah sembahyang. Apa mau kondo-kondo, Tuhan mah tahu aja, Tuhan maampuni aja sudah. Puasa pang nang kita kada bisa puasa ni kaya apa dikondo lah. Mah kada perlu dikondo-kondo. Mau harap banar nih ini nih. Nah, tu fattakalu ala dzalika, murni hanya berserah diri kepada Allah yang bersifat Ghafur, bersifat Rahim. Itu aja, kada mau baamal. Kada mau baamal. Ujar Guru Sekumpul bahari, ujar sidin, di antara syarat urang betaubat, di antara syarat urang betaubat ialah, ujar sidin, mengqadha mengqadha amal-amal nang fardu ain nang dahulu tatinggal. Nah, hidup ya. Amal-amal napa haja nang kita tatinggal? Napa-napa haja, wih, qadha. Nah, amal-amal fardu ain itu kan banyak. Sembahyang fardu, puasa Ramadan. Lamun kita termasuk urang nang baada, berapa tahun kita nah dahulu kada bisa bejakat, berapa tahun diqadha itu. Saurang wahini insaf sudah jar. Jar kawan, insaf napa? Dahulu ikam aku, han, ikam tahu saurang kalo. Aku ni nang paling baduit aku ni. Tapi aku jua rasa hampa. Aku kanapa? Aku kada bisa bejakat kan mulai dahulu jar. Aku hanyar mulai tahun ini bejakat. Jangan tahu mulai tahun ini aja, berapa tahun kita kada pernah bejakat. Diqadha itu kadanya sembarangan. Jangan Ghafurur Rahim aja. Ghafurur Rahim itu sudah pasti Allah Ta'ala Maha Pengampun. Artinya kita salah, berapa salahnya tadi? Ayo, baiki. Tuhan menerima aja. Kadada kata terlambat sebelum malam yugharghir. Mun dalam qasidah tu napa aja, Zang? Apa? Anu, napa nih qasidahnya tu nang? Wakhtim lana ya Rabbana min, ya, apa namanya? Namanya lagi? Min qabli. Ah, kada ingat tu qasidahnya. Gharghara ada, ada lah. Ada qasidahnya tu. Hah? Ah. Mun masih balum di sini lagi nah. Balum nang itu lagi, ayu ha, kesalahan nang kaya apa aja. Asal hakun minta ampun, memperbaiki, Tuhan terima aja. Itu maksudnya Ghafur, Ghafurur Rahim. Katanya Ghafurur Rahim, oh, alhamdulillah Tuhan kita ni Maha Pengampun. Jadi buhannya kita handak membuat dosa ni kada apa-apa, diampuni Tuhan jua. Kada kaya itu. Nah, supaya kita paham tuh. Bahayanya pulang, selain mereka itu tadi menggantungkan harapan hanya bergantung kepada Tuhan nang Maha Pengampun, Maha Pengasih tadi, wa ahmalul a'mala. Mereka melalaikan akan amal. Amal ini dilalaiakan, ditinggalakan, amal ini dilalaiakan, ditinggalakan, kada digawi. Wa dzalika min qibalir raja. Nah, yang demikian itu, nang urang hanya mengetahui, hanya maharapakan ampunan dan kemaafan dan kasih sayang Allah Ta'ala, itu bujur aja min qibalir raja, daripada masalah makom raja. Urang disuruh maharap keampunan Allah, disuruh. Urang disuruh maharap rahmatnya Allah tu disuruh. Apalagi kalau Guru Sekumpul, sidin membimbing murid-murid sidin itu jalannya jalan mengenal nikmat. Guru Sekumpul kada membariakan urang itu mengenal bala. Urang harus nang dikenalnya satu aja, nikmat. Nikmat siapa? Nikmatnya Allah. Nikmatnya Allah. Itu jalan nang diajarakan sidin. Akan tetapi, bukan berarti setelah orang ini mengenal Allah Ta'ala bersifat Ghafurur Rahim tadi, lalu maharap seharap-harapnya lawan Allah, meninggalakan amal, kada. Nah, makanya antara khauf dan roja itu harus imbang. Imbangnya di mana? Apabila kita, umur kita masih 40 di bawah. 40 di bawah. Artinya balum 40 lagi, itu banyaki khauf, banyaki takutan lawan Allah. Kenapa? Karena urang nang di bawah 40 tu gagah masih. Gagah, saraba gagah. Saraba gagah. Kapala atas gagah, kapala bawah gagah. Kapala tu kapala lintuhut, bah, jangan salah paham. Bukan kapala bawah ulun nyambat. Mun nang sabuting tu kapala tangah ngarannya. Gagah saraba gagah. Handak berbuat nang apa aja kawa. Nah, supaya ini ada filter, napa filternya? Khauf kepada Allah, banyaki takutan lawan Allah Ta'ala. Sehingga kada sakahandak saurang, samantang lagi gagah, duit ada, mau apa handak? Kawa. Banyaki khauf filternya, sehingga handak manggawi nang pina kada kakaruan, kada wani. Ha. Urang kadang-kadang pina taat, pina taat banar. Ka majelis, oh, pina parajinnya. Kada bisa nang kaya urang itu dan ini. Kenapa? Boleh jadi penyebabnya karena ketidakmampuan. Kada bisa nang kaya urang. Boleh jadi. Buktinya, banyak kita batamuan dahulu, oh, di majelis pina pandahuluan datang. Parajinnya. Sakalinya nangapa? Usaha kada tapi lancar. Oh, doakan gurulah, doakan gurulah. Mbahnya didoakan, bahimat ini, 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 lancar, sukses, kada lagi di majelis. Kada sedikit. Nah, boleh jadi urang terkadang pinanya taat. Kenapa? Karena kada mampu handak berbuat maksiat. Kada sedikit kadang-kadang, kada usah jauh, ulun beri contoh aja. Di Kereng Pangi, kaytu aja tuh. Ini kan disambat di Kereng Pangi. Dahulu bagus. Rutinan empat. Kendaraan tulak ke majelis buruk. Akhirnya, tahun demi tahun, tahun demi tahun, pinanya usaha babagus. Kawa nukar mobil, duit ada. Sayang seribu sayang, dahulu urang nang bujur-bujur di majelis rutin, gara-gara diuji Tuhan dengan harta, wayahini dahulu nang kada bisa ka diskotik, ka diskotik. Banyak. Berarti dahulu jadi kada bisa ka diskotik, napa? Kada ada duitnya. Kanapa jadi dulu kada bisa bararamian? Kada ada dayanya. Nah, inilah urang-urang jadi di waktu inya tu mampu, mampu secara materi, mampu secara tenaga, di saat itulah disuruh khauf lawan Allah. Dimapa handak khauf lawan Allah mun kada mangaji bujur-bujur? Kada tahu khauf tu napa garang jar. Kukira ja khauf tu cuma mahaup nang lain, itu mahaup iwak itu lain. Khauf, takutan di hati lawan Allah. Bilanya urang tu sudah 40 ka atas, ni 40 ka atas, tu napa? Banyaki roja, banyaki maharap rahmatnya Allah. Kanapa? Tu saraba turun. Awak tu sudah mulai tu sudah, nang pina karonyotan tu sudah, nang kada kawa tacium angin malam lagi, ya lalu aja. Nah, sadikit ja kena tu tasalah makan, lalu aja melihat dingin, lalu, nah, tu sudah, saat itu kita baamal kada kaya bahari lagi, kawan. Dahulu, oh, sakali duduk mah kawa baca itu, baca ini, baca ini, sembahyang itu, sembahyang. Sudah mulai tuha, di atas 50, di atas 40, sudah mulai menurun, tu banyaki roja. Kenapa? Kita berjuang takurang. Kada tapi kawa lagi kita. Aku guru aja mun malam aku kada kawa umpat majelis, mun subuh aku kawa ai, kan ada kalo nang kaitu. Kenapa? Bilanya malam aku kaluar malam kada bataha, aku garing, kana angin malam. Bila subuh aku sigar, kawa subuh, alhamdulillah kalo. Dahulu subuh kawa, malam kawa. Hah? Ada jua urang nang akhirnya hilang di tikungan. Hah? Allahumma, banyak banar kita nih, mun pina cucuk banar kitab nih kita baca nih, nah, gasan kita barataan, supaya kita nih jangan tertipu. Nah, apalagi kena datang urang nang membawa ajaran nang, ikam nih sudah jaminanku ikam nih, bah. Nah, gini, ikam sudah babaiat lawan aku nih. Apalagi baiatnya nang VIP, wahini ada, kada VIP lagi, VVIP. Nah, itu. Nah, apa nang VVIP itu babaiat? Ya kan, babaiat tuh ada kena nang 5 juta aja. Nah, kena ada nang 7 juta, ada ikam ni nang 9 juta VVIP. Ikam ni kena lawan aku, sakursi lawan aku di surga. Oh my, harat banar gurunya nang ini. Biar kada sembahyang lagi lah, apa sembahyang jar. Kita nih dari inya, lamun inya dari inya, inya jua manyambah, maapa inya, inya manyambah inya, kada cocok. Masuk akal. Oh, patut banar lawan urang nang kada, nang pangulir sambahyang, cocok banar nang itu. Biar aku nya nang 9 juta aja mamilih. Biar tajual kabun sawit saparu. Allah, ada jua ulun mandangar pulang, ada jua ulun mandangar pulang nang hanyar-hanyar nih. Bapitrah. Bapitrah jua sakalinya. Tahu puasa kah kada kah? Cuma mendangar bapitrahnya aja. Bapitrahnya tu wajib ka wadah gurunya. Dan bapitrahnya tu batimbang awak. Ayo, bro. Apa ikam? Tangannya nang sapikul, sapikul bapitrah. Hah, ada? Hakun ja manusianya jua. La ilaha illallah. Aduh. Mun Said Iqbal nih kira-kira paling nang 60 kira-kira. Apa? Nang kaya ulun nih apa? Parak 80, bah. Bapitrah, nukar baras aja tunggal kiloan, bapitrah nang parak sapikul nih itu. Ya itu hakun aja. Babiniannya tajual galang daripada handak bapitrah lawan guru. Kada salamat lagi jar gurunya bila kada bapitrah saitu. Kan ada, ada. Ih, kada jauh pada kita nih. Artinya satu Indonesia jua tuh kan. Ya Allah, hakunnya ini dibungulinya kaya itu. Nah, hati-hati disambah nih kalau masuk nang kaya itu ini jangan hakun. Nang kaya inya habisi kunci surga. Nang jelas-jelas aja nang kita umpati Imam Ghazali, jelas-jelas aja sudah, kada usah nang pina nang bamacam-macam nang itu. Kena bakitab kada, apa kada, sakahandak inya bapandir. Nah, ini kan kitabnya ada, jelas pulang. Pina balalain-lain pada Rasulullah tu kada usah diumpati. Biar pinanya tu cucuk banar lawan nafsu kita. Nyaman pang lah, mun urang dasar pangulir sambahyang tu dasar nyaman jua ai. Nyaman. Nah, urang ka pasigitan kan saurang kada ka masjid. Urang tarawih, apalagi imam tarawihnya ni nang tamakan vitamin nang luar biasa anunya tu, sehingga pembakaran pengapiannya tu bagus banar, lalu bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, waladdallin, amin, Allahu akbar, Allahu akbar. Ini lintuhut urang nang kana asam urat itu pacul lagi. Nah, lalu inya mangaji nang kaya itu kada sembahyang kan nyaman jua, ya Allah. Nah, cuma itu sudah nyata menyimpang jalan pada ajaran Rasulullah, kada usah diumpati. Kada usah diumpati. Fa innahu maqamun mahmudun fid dunya. Memang kalau urang bujur-bujur berharap kepada Allah Ta'ala nang bersifat Ghafur, bersifat Rahim tadi, maharap rahmatnya, maharap ampunannya, itu jar Imam Ghazali maqamun mahmudun fid dunya. Itu adalah maqam nang sangat terpuji di dalam dunia. Memang disuruh kita nang itu. Kita ni bujur-bujur yakin bahwa Tuhan tu Maha Pengampun, yakin Tuhan tu Maha Pengasih. Yakin. Disuruh kita kada bulih itu kada yakin. Yakin seyakin-yakinnya. Akan tetapi yakin di situ bukan sekadar yakin. Lamun urang yakin Haji Sam misalnya. Tapi Haji Sam ini tadi muncul lah Haji Bayan. Anu, datang kawan Haji Bayan. Bahabar aja, bahabar lawan pian. Kita tulakan Munjun hari ini lah. Wah, aku haur pang hari ini, jar Haji Bayan. Ai, kada apa-apa aja, aku kada bahabar lawan buhannya. Aku samalam maunjun. Malam maunjun, uma haruannya ikam. Paling halus setengah 2 kilo. Wah, bujur jua kah, jar Pak Haji. Ayo, kita ke rumah dulu. Baya Pak Haji Bayan melihat di biskom kanal, di undam kanal tuh. Uma, dasar kapalanya aja kaya kapal lintuhut. Ha, uma, jar Pak Haji Bayan nang ini. Makanya ikam ini jangan bapadah-padah lah, kita mun ikam makun jua ah. Haji Pak Haji Bayan, ayo aku usaha yang gitu, haur tuh kutinggalakan. Nya haur aja kan. Pakonon paring aja, lain gawian lain. Di mana jar Haji Bayan? Nah, sudah yakin kan tabukti ini haruan ganal-ganal. Di mana maunjun? Di mana ngarannya, Pak Haji, ngarannya? Danau napa ngarannya? Danau Seluk lah ngarannya lah. Pokoknya handak manyampaiakan ka Danau Seluk tadi tuh kira-kira kabun pikat urang banyak situ, baduri pikat kisahnya nih kan. Nah, anu, macam-macam ai sambatnya itu ini. Tapi nang ngaran sudah yakin bila tulak ka sana nih haruan nang kaini nah. Kira-kira gagah kada kira-kira, Pak Haji? Gagah kita. Ayo, betul lah. Ya, pikir kawan anu, kodoknya tangan kosong. Oh iya, Pak Haji Bayan, aku ada kesimpanan di kulkas. Nah, misalnya, saking basamangatnya, saking yakinnya. Kalau urang dasar bujur, saking yakinnya Tuhan tu Ghafur Rahim, urang tu minta ampun basamangat. Urang tu memohon jalan supaya dibukakan pintu rahmat tu liwar semangatnya. Bagi urang nang urang kada mampu, inya mampu. Kenapa? Saking yakinnya. Nah, ini. Nah. Kada lamun yakin lah ikam Tuhan tu Maha Pengampun. Wah, lawan Tuhan maulah kada yakin. Minta ampun kada. Maharap rahmatnya kada. Ini ngarannya. Napa ngarannya saya? Hah? Hah? Berarti ngarannya kada yakin. Ini dusta aja ngarannya. Makanya kita melihat lah, kita melihat baik nang di daerah kita, ulama-ulama nang bujur-bujur, ulama nang amilin, ulama nang bujur-bujur mereka itu dasar takutan lawan Allah Ta'ala, atau kita melihat di Hadramaut sana, urang-urang makin dekat dengan Allah, makin behimat amal ibadatnya. Makin behimat amal ibadatnya. Almarhum Guru Haji Abdul Muttalib, almarhum Guru Haji Abdul Muttalib, umur sidin terakhir itu 98 tahun. 98 tahun. Pada ketika umur sidin waktu ulun di situ, umur sidin sudah 82 tahun. Ulun melihat sidin itu nang kaya urang kalaparan sambahyang tuh. Lawan sambahyang tuh kaya urang lapar lawan sambahyang. Padahal tuha banar sudah. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Badiri pulang. Allahu Akbar. Sambahyang siang malam. Bahkan sembahyang tasbih aja urang kebanyakan menggawi hanya malam. Sidin siang malam digawi sidin tasbih. Kalau pang marasa pina uyuh, pina kaliat-kaliat, kada. Kanapa? Urang makin baibadat, makin rami lawan Allah Ta'ala. Kada lamun nang biasa makin makrifat, makin, oh, santai. Bawa pandiran aja lagi, ngobrol aja lagi, makrifat pang sudah, oh, kada. Ini berapa sudah? Lewat banar sudah sakalinya lah. Ya Allah. Nah. Inggan situ aja kan dulu nah, kalawasan banar sakalinya. Haji Isam kada madahakan jua nih. Nah, suara asa anu sudah nah, alarmnya ada. Minta ampun, minta maaf ulun nah, terlambat nah inilah. Mudah-mudahan yang kita baca ini menyebabkan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala diturunkan kepada kita semua dan keluarga, sehingga kita kada tertipu dengan berbagai macam bisik rayu syaitan yang menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin salihah ila hadratin Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma kama mananta alaina bil Islam fazidna minhu, wa kama mananta alaina bil iman fazidna minhu, wa kama mananta alaina bil afiyah fazidna minha, wa kama mananta alaina bil umur fabarik lana fih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.